2015 сылга холбоон 2096 миэстэлээх 12 оскуола республикаҕа үлэҕэ киирдэ. Ити туһунан үөрэх министерствотын отчуотугар сырдаттылар. Министр Феодосия Габышева ааспыт сылга учууталлар хамнастара үрдээбитин, бэһис кылааска ВГОС программата киирбитин эттэ. Билигин улахан болҕомто электроннай үөрэхтээһин сайдыытыгар уһулуччу оҕолору кытта үлэ ситимэ олохтооһуҥҥа уонна үөрэх хаачыстыбатын тутулуга суох сыаналааһыҥҥа уурулларын бэлиэтээтэ. Быһаарылла илик кыһалҕалаах боппуруостарга икки сменаҕа үөрэтии, ОГЭ-ҕа биир кэлим эксээмэҥҥэ туттарыы орто баала хаалыыта үөрэнээччилэр айаннарын төлөбүрэ киирбиттэр. Итини таһынан үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр үүммүт 2016 сыл соруктарын, үлэ былаанын туһунан билиһиннэрдилэр. Вообще в улусе в целом. Сүрүн ирдэбиллэргэ ылар буоллахха, үөрэх хаачыстыбата тупсар иһэр. Ол биир сүрүн көрдөрүүтүнэн буолар үс төгүл бу 100 баалы эгиэҕэ ылбыт оҕолор ахсааннара элбээтэ. Икки төгүл бу араас дойду үрдүнэн ыытыллар всероссийскай бу олимпиадаларга уонна международный олимпиадаларга араас интеллектуальнай күрэхтэргэ биһи оҕолорбут көрдөрүүлэрэ икки төгүл элбээтэ ахсаанынан. Онон итиди көрдөрүүлэргэ онтон хамнас үрдээтэ. Онон сүрүн туохтар көрдөрүүлэри бартын толорон иһэбит.